Nosotros podemos tener en este día, escuchando a través de ellos la palabra. Siempre esta palabra es muy edificante, es para nuestra vida, es para nuestro diario vivir. Solamente en ella podemos encontrar la paz y la verdad. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Himno 14, vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación, me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí, vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Él realmente vendrá por nosotros, ¿no? Por sus hijos, por los justos, santos y perfectos. A veces a algunos nos cuesta, nos ha costado mucho el entender esa palabra. ¿Cuántas veces nos han predicado? Usted es justo, usted es santo, usted es perfecto, porque Jesucristo ha muerto por sus pecados. Pero muchas veces, ¿no? La palabra en realidad entra en su tiempo en nuestro corazón para crecer, para desarrollarse y así poder entender esta palabra tan hermosa y descansar realmente en su palabra. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 134. Himno 134, Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Realmente es Él, ¿no? Señor de señores, Rey de reyes. Todo está en sus manos. No hay nada que se mueva, que se haga, si no es porque Él lo permita. En nuestras situaciones igual, ¿no? Realmente pasamos por diferentes dificultades, situaciones o enfermedades, y Él se encarga. Es una prueba, es un entrenamiento el cual nosotros pasamos, que Él nos permite para poder ver a Él, ¿no? Este tiempo estamos con muchos resfriados, ¿no? Igual en mi familia nos hemos resfriado toditos, mi hijito, mi esposa, yo. Pero aún así, yo veo cómo Dios trabaja, ¿no? Él se encarga de la situación y realmente solamente podemos esperar en Él. Es algo hermoso lo que Dios realmente nos permite. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente Fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. En Él hemos encontrado la vida eterna, ¿no? En esta canción, en esta alabanza dice, ¿no? Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Y una vez, ¿no? Tenía el auto de mi papá y lo había pulido, ¿no? Lo más que había podido, dejándolo blanco, así reluciente para mí, ¿no? Y justo viajamos con mi familia a la cumbre porque había nevado esos días. Y en comparación de eso, mi auto era beige, otro color era. La nieve resplandecía realmente. A veces para estar allí necesitamos unos lentes especiales, ¿no? Y en realidad, ¿por qué la nieve es blanca, no? Porque refleja, dice, ¿no?, directamente la luz del sol. Aunque nosotros vemos el sol amarillo por la contaminación, pero en realidad el sol es como una estrella con un fulgor tan fuerte, resplandeciente. Así dice, ¿no? Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Realmente algo hermoso, ¿no? Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno 91, por favor. Himno 91. Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nosotros, pero más aún es nuestra paz, felicidad. Él es el amor verdadero. Y como está escrito, ¿no? El amor todo lo soporta, todo lo aguanta, todo lo resiste. Él nos ama de esa manera. Y nosotros solamente podemos intentar llegar ahí, pero es muy difícil, ¿no? Porque su amor no tiene límites. Él nos ama tanto así que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice la palabra, ¿no? Él nos ama de tal manera que ha dado a su Hijo por nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 88, por favor. Himno 88, el amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor. De entre Jesús, redención me dio en el Calvario. Vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Gracias, hasta aquí. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. ¿Cómo están? Bien, gracias a Dios. Hoy tenemos culto de oración aquí en la iglesia y también, ¿no?, en la semana estamos teniendo culto de oración, ¿sí? Espero que puedan participar todos los hermanos y juntos orar por las diferentes necesidades, ¿no?, que hay y también actividades que se vienen. Y por la gracia de Dios nos permite, ¿sí?, pasar un tiempo muy precioso. Vamos a orar, hermanos. Voy a pedir que inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar, Señor, a cada uno de nosotros aquí en la iglesia, Señor, escuchar su palabra. A través de sus siervos, Señor, podemos hallar, Señor, la misericordia delante de sus ojos, Señor. Padre, que esta noche la palabra trabaje en nuestro corazón, Señor, y en la semana poder practicar, compartir, Señor, el Evangelio en donde nos encontremos, Señor. Padre, escuchando también la palabra en la semana y el domingo y en estos días, Señor, podemos meditar en nuestro corazón, Señor, y pensar ampliamente. Realmente no hay tiempo, realmente lo único que queda, Señor, es compartir su Evangelio, Señor. Por eso nos permite, Señor, diferentes actividades aquí en la iglesia, ya sea a nivel de manera virtual o presencial, Señor. Padre, también le pedimos, Señor, por el inmueble, Señor, que toda la iglesia con un solo corazón quiere comprar, Señor. Esta vez, Señor, delante de usted queremos pasar nuestros límites, Señor. Queremos avanzar conforme su palabra, conforme la fe, Señor. Sabemos muy bien, Señor, nuestra situación, que muchas veces no es conforme tal vez lo que desearíamos, Señor, pero aún así, no mirando la forma, no mirando, Señor, el tamaño, la dimensión, Señor, sino simplemente, Señor, conforme su palabra, conforme su corazón, queremos avanzar y comprar, Señor, este inmueble donde usted ya nos ha mostrado, Señor, cómo usted quiere avanzar y trabajar aquí en la Iglesia de La Paz, Señor, Bolivia. Padre, por favor, permita a cada uno de los hermanos poder unir el corazón con la iglesia, con los siervos, Señor. Realmente, solamente uniendo nuestro corazón podemos avanzar, Señor. Fuera de eso no hay, Señor, como esperanza, no hay como continuidad. Simplemente hay, Señor, pensamientos y todo lo adverso a su palabra, Señor. Padre, también le pedimos, Señor, este domingo vamos a tener un culto especial, Señor, aquí en la iglesia, Señor, en un lugar también especial. Permita a los hermanos, Señor, encargados, poderles dar la sabiduría para poder avanzar y preparar en sus áreas, Señor. También le pedimos, Señor, por el gran campamento mundial que se viene en el mes de julio, Señor, el viaje a Corea del Sur. Este año, Señor, se está invitando a las diferentes autoridades, Señor, líderes de Bolivia, Señor, para que participen y a través de este campamento ellos también puedan recibir la salvación, y a través de estos líderes queremos transmitir, Señor, el Evangelio a toda Bolivia, Señor. Padre, por favor, permítanos, Señor, tener respuesta de las autoridades, Señor, a donde se ha invitado. También en Monteagudo, Sucre, están participando, Señor, tanto los directores, Señor, coordinadores del departamento, Señor, a Corea. Permítales avanzar en su trámite, Señor, en su visa y en cualquier dificultad que ellos tengan, usted pueda ayudarles 100%, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos y encomendamos, Señor, todo el culto en sus manos, Señor. Oramos así en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, hermanos, vamos a pasar al tiempo muy especial, el tiempo de los testimonios. Vamos a expresar, amén, cómo Dios nos permite avanzar este tiempo, cómo Dios nos permite hallar su gracia delante de sus ojos. Amén, hermanos. ¿Hay testimonio o no hay testimonio, hermanos? Hay, ¿no? Amén. Así que, sin perder mucho el tiempo, por favor pueden pasar. Amén. ¿Quién de los hermanos quiere pasar en esta noche? También quiero saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales o Radio Jerusalén Bolivia, que continuamente, ¿no?, se conectan y son parte del servicio, ¿no?, de oración y el servicio dominical también. Amén, hermanos. Entonces saludamos a distancia a los hermanos y también pedir a los hermanos que están presentes, por favor pueden apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupciones durante el sermón del pastor. ¿Quién desea pasar, compartir un poco su testimonio? Después de los testimonios vamos a tener presentación especial del coro Alegría. Nadie quiere pasar esta noche. Adelante, evangelista. Buenas noches, hermanos. Quería leer Génesis capítulo 14. Versículo 12, vamos a leer. Dice, ¿no? Tomaron también a Lot, hijo de hermano de Abraham, que moraba en Sodoma, y sus bienes, y se fueron. Y aquí nosotros escuchamos clases de seminario. Aquí el título dice del capítulo 14, Abraham libera a Lot. Entonces, cuando Lot se había separado de Abraham, nosotros sabemos la historia, ¿verdad? Cómo él se separó, ya no quiso recibir guía de su tío Abraham. También él había, cuando al inicio no tenía nada, ¿sí? Pero siguiendo a Abraham, él también empezó a obtener riquezas, posesiones, bienes, siervos, todo, ¿verdad? Y también peleaban sus siervos de ellos con los de Abraham. Entonces así, pasando el tiempo, él ya no quiso vivir con Abraham, él se fue, ¿verdad? A las llanuras, él eligió a Sodoma y Gomorra, ¿no? Entonces él ahí, cuando él estuvo ahí, de repente hubo una situación, y entonces entre países, el rey de ese lugar también hizo como otro, se levantó, como habían 5 reyes, 5 ciudades que servían a Kedorlaomer, pero algo le molestó a Kedorlaomer, por eso Kedorlaomer convocó como guerra, así, ¿no? Contra Sodoma, que es una de las ciudades. Entonces, ¿por qué decía el pastor, no? Nos hacía reflexionar, meditar, ¿no? Entonces también en nuestras vidas decía, ¿por qué Lot se había apartado, ¿no?, de Abraham? Nos decía, ¿no?, que Dios también a nosotros nos ha bendecido con muchos bienes, con muchas cosas, ¿no?, en nuestras vidas. Entonces yo también examinando mi corazón, mi vida, recordando también, reflexionando, ¿no?, en mi vida, ¿quién soy yo así, no? Entonces yo también llegué a la misión en el año 2001 y también era muy joven entonces y no sabía nada, no tenía nada, pero como el Señor me bendijo dentro del Evangelio con la vida eterna, la salvación, ¿cierto? También no solo eso, también mi familia, mi esposo, mi matrimonio y mis 2 hijos que Dios me dio. Entonces en un momento decía el pastor, ¿no? Yo tengo miedo, decía, ¿no? Porque demasiado Dios nos bendice, pero que también nos olvidamos, así como Lot, y luego no queremos ya ser tocados, no queremos ser tocados nuestro corazón, ya todo nos molesta, nos quejamos, decía. Entonces nos olvidamos quiénes somos, así, ¿no? Entonces yo también meditaba en mi corazón cuando escuchaba, ¿no? Realmente, sí, a veces de boca decimos, ¿no? Como, yo no era nadie, ¿no? Yo era nadie, yo no tenía nada, pero el Señor me dio todo, así. Pero el corazón no vive así, ¿no? No, no hay agradecimiento, más al contrario hay quejas y reclamo. Entonces ya no quiere recibir guía. Hay todo hay que consultar, todo hay que preguntar. Algunos hermanos también dicen, ¿no? ¿Por qué en esta iglesia todo tienen que preguntar, consultar? Mi vida es mi vida. Así también hablan, ¿no? ¿Por qué tiene que dirigir un hombre mi vida? Así también a veces se cuestiona o pasa pensamientos, ¿cierto? Entonces eso también así en mi vida, ¿no? De repente pensaba al escuchar esta palabra, ¿no? Realmente si Dios empezara, ¿no?, como a desplumarme, como el pavo real, yo quedaré sin plumas. Si todo Dios empezara a quitarme todo lo que me dio, a veces entre nosotras hablamos, ¿no? Esto me dio tal hermana, esto me dio tal, así, ¿no? Entonces nada es nuestro. Todo Dios nos da un ejemplo, ¿no? Entonces nos olvidamos, decía el pastor. ¿Y esa guerra por qué sucedió? Decía, porque había entrado Lot. ¿Qué corazón tenía Lot? Un corazón diferente a los que ellos tenían. Entonces ya había peligro. Él va a contaminar a otras ciudades, a otros reyes, a la gente. Por eso hubo la guerra. Se molestó el rey a quien servían ellos. Entonces, por eso, esa situación venía, ¿no? En mi vida yo también, ¿cuándo se presenta la dificultad o queja en mi corazón? Cuando yo ya me dejé de Dios, ya alejé de Dios, ¿no? En mi vida de creencia. Entonces, al escuchar así, mi corazón también reflexionaba o me veía, ¿no? Entonces, de verdad, nosotros, estando aquí en mi vida, como que, no sé, parece que estaba muerta, así como enferma, así, ¿no? Cada día escuchando la palabra me llena de alegría, de gozo, de agradecimiento, pese a las indiferencias o pensamientos, situaciones, eso es parte de la vida, es normal también, ¿no? No se puede ignorar también. Entonces, por eso así yo, escuchando la palabra, puedo tener agradecimiento, ¿no? Ah, cuántos pensamientos en mi corazón invaden y me aleja de la palabra de Dios, del corazón de Dios, y me hace vivir un mundo oscuro, un mundo distinto al de Dios, así. Entonces, eso, ¿no? Cuando había habido, entonces Abraham fue a recogerlo, a salvar a su sobrino, ¿sí? Entonces yo también pensaba en mi vida, ¿no? A pesar que tengo defectos, debilidades, aún soy rebelde, pero como Dios con misericordia me corrige, me enseña con paciencia por el corazón de la iglesia, ¿no? Por los siervos, así. Entonces yo podía agradecer a Dios, ¿no? Aquí Lot fue rescatado con todos sus bienes por su tío Abraham. Entonces eso es lo que quería yo también agradecer, compartir con ustedes, hermanos. Muchas gracias. Muchas gracias. Voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar, ¿no? Aquí adelante hay varios asientos que están disponibles. Amén, hermanos. De manera ordenada, ¿sí? Sentándonos así desde las primeras filas, podemos, ¿no? También iniciar el culto, escuchar la palabra, ¿sí? Y esta noche también, por la gracia de Dios, nos permite, ¿no?, tener servicio de oración aquí en la iglesia. Orar, ¿sí? Por las diferentes situaciones que hay, ¿no? En la iglesia, necesidades. Entonces, hasta el día de mañana, ¿no? Se va a estar realizando. Espero, ¿no? Que los hermanos, los guías, transmitamos el corazón de la iglesia a los hermanos. Amén. Amén. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría en esta noche y juntos vamos a cantar el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo, y el himno número 94, El Cordero de Dios. Entonces, hermanos, una vez más voy a pedirles a todos los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar adelante. También, ¿no? Poder ir apagando sus celulares, y esto para no causar interrupciones durante la prédica. Amén, hermanos. Entonces vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Hijo por siempre yo soy. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos. Adelante, pastor. Sí. Ah, sí, buenas noches, las hermanas y los hermanos. Sí. Primero, siempre hermana mejor, ¿no? Olvidamos en ese lugar, subiendo olvidamos. Porque muy nervioso, yo también. Sí. ¿Usted también? Qankunapi sí? Qankuna anichu nervios kankichis? Allin ch'isi panaykunas wawqimasis kunanpis miércoles culto sumaqmantapuni kasan kay miércoles ch'isi watiqmanta wawqimasiswan tinkuyta atinchis parlayta suman wawqimasis chayqa chay parlayta chay rimayllata salvación simillata parlay atinchis chantapis Señor Jesucristo munayninta hinapi manchay kusiypi kasuman casadospis imata paykuna parlarinku ah ñuqa qanta munakuyki ñuqapis qanta munayki hinapi paykuna manchay kusisqas contentos kasanku chay matrimoniopi hinata uj rimayllata parlanku chay manchay kusisqa kanku iglesiapipis kikillantataq wawqimasis hamuspa parlanku imaynatachus Dios salvacionta quwan imaynatachus ñuqa ñawpaq karqani nispa chayrayku chay Dios chay hina hatunmanta salvacionninta quwan nispa hinata parlaspa tukuy llakiykunasta qunqanchis tukuy phutiykunasta qunqanchis chay Diospaq munaynin astawan hatun chayrayku tukuymata chayta uyarispa ñuqanchis qunqanchis amén wawqimasis chayrayku cultuman hamuqkuna manchay kusisqas kanku kusiypi hamunku amén ajina kachun ninaykichis tiyan cultopi manchay kusisqa kanchis reuniones iglesiamantapi chay tantakunku chay manchay k'achapuni chay imarayku hina ñuqayku uj simillata parlayku kay pachapi kawsaspa mana huchay kanchu nispa imaynatataq kay pachapi entiendenqanku ñawpaqaykipi paykuna allinta qhawasunku kanpis pero qhipaykimanta payqa kayqa opa runa nispa qhawasunku chayrayku paykuna ninku paykunaqa umanta mayllarpachikunkuña nispa ninku hinamanta paykuna qhawariwanchis chayrayku iglesiapi wawqimasis hamunku iglesiaman hamunku cultusman reunionesman chaypi manchay k'achatapuni kanchis kusiypi amén ajinata chayrayku wawqimasis hamuychis cultusman reunionesman chanta qankunaqa manchay kusiypi tiyankichis kuna ch'isi qhawarisunchis Éxodo 14 qhawarisunchis tukuychu tarinkichis tarinkichis chayqa ñawirisunchis chanta Tata Diosqa Moisesta nirqa makiykita haywari hatun quchanejman ujllata kutikuspa Egiptomanta soldadosta p'ampaykunanpaq carretasninkuta tukuy caballosninkuta ima nispa Moisesqa hatun quchanejman makinta haywarerqa sut'iyapanamusaqtintaq hatun qucha yakutaq ujllata manchay qhallpaywan maychus kananman kutikaporqa Egiptomanta soldadosta kutiripusaspa yakuwan p'ampaykuchikorqanku ajinata Tata Diosqa Egiptomanta soldadosta yakuwan hatun quchapi chinkaricherqa yakuqa tukuyninkuta p'ampaykorqa carretasta caballospi riqkunata faraonpaq tukuynin caballosninta pikunachus israelitaspa qhipanta yaykurqanku chaykunamanta mana ujpis kawsaj puchurqachu. Israelitasri jatun qochata pasarqanku chakipi, yakutaj pañakupitaj lloq'enkupitaj perqapis kanman jina sayaykorqa. Ajinata Tata Diosqa israelitasta salvarqa chay p'unchaypi Egiptomanta. Soldadospaj makinmanta israelitasqa rikorqanku wañusqa egipciospaj ayasninkuta jatun qocha kantuspi wijch'usqata. Israelitasqa may jina Tata Diosqa Egiptomanta soldadosta chinkarpayacherqa rikuspa payta manchachikorqanku, creerqankutaj Tata Diospi jinallataj kamachin Moisestapis. Ñuqa expositor karqani, kaykama ñawirisunchis. Ñuqa expositor kani, qankuna expositor karqankichischu? Wakichinku hotelpi, chantapis chaypi quwanchis desayunuta, mikhunata, meriendata, tukuy imata quwanchis. Expositor imata ruwan? Puñunchu? Puñun, ñawirin, sumaqta puñurin chantapis ñawirin. Kunan ch'isi imatataj nisaj nispa Bibliata mask'arispa chaypi Diospaj sonqonta tarispa paykunaqa willarinku evangeliota Diospaj palabranta. Chaypi iskay p'unchay kinsa p'unchaypi tukuspa wawqimasispis tukuyninku hamunku imaraykutaj expositorpajman qayllaykunku. Mana ñuqa k'achachu kani kanpis paykunaqa foto urqhukuy munanku ñuqawan. Ñuqa famosopis kayman hina ñuqawan foto urqhukuy munanku. Expositor kaspaqa k'acha kaspa hina kanku. Mana ñuqa chayta entiendetinichu. Ma entiendetinichu sillallayta q'uñichisani kanpis. Astawan allin pulpitupi kayqa expositor kaspa. Amén. Nisinu chaytaqa allintachu chayachiykichis. Nichu munankichis qankuna expositor kayta? Sumaqpuni expositor kasan. Chay expositor niqta Dios kay evangelionta chayachimuwanchis. Señor Jesucristo munayninta imaynatachus pay ñuqanchista munakuwarqanchis. Chayta seminario bíblico ruwaspa chaypi invitawaq kanku desayunuta, almuerzota, chantapis cenata, kinsa kutita. Sapa mikhuypi chay mikhuy chawpipi waj mikhuyta qullawaykutaq. Desayunaytawan mikhuyku uj mikhuyta mikhullaykutaj. Chanta almuerzo mikhuna chaymun chaymanta niraj cenasaspa waj mikhuy kallataj. Niraj puñusaqtiypis hawaman urqhuspa quriwanku restaurantepi. Hayk'a kutita mikhuni Cochabambapi? Pikunachus mikhuyta gustan yachankichis imaynatachus Cochabambapi mikhusqankuta? Wakinkuna ninku kanpis Cochabambapiqa paykuna mikhunallapaq kawsanku nispa. Manchay k'achapuni kashan chay kusiypi ñuqa chayta qhawarini. Ñuqapis sapa kuti ñuqata invitawanku chicharronta, chantapis patuta quwanku. Qankuna yarqhaywan sino kasankichis. Jinamanta mikhuni hamburguesata, pizzata. Jinata mikhuspa, askha mikhuspa, wawqimasis mikhuyta ñuqaman quriwanku, mana ñuqa mana niyta atinichu, jinamanta mikhuyku. Pero hina mikhusqayman hina wisayman chayna nasawarqa, mana allinchu kasarqa. Bañullaman riy munarqani. Chaypi manchay mikhurqani. Imaynatachus ñuqa mikhurqani, imata mikhurqani Cochabambapi? Chicharronta mikhuni, papa, chanta mikhullanitaq patuta, hamburguesa mikhuni, pizza, pique machutapis mikhullanitaq, haqaypi manchay riqsisqa pique machuqa. Chaypis ashkha quwanchis. Chay mikhuypi qankunapaq mayqintaq astawan allin kaq mikhuy kasan? Ima mayqin mikhuytaq astawan misk'i kasan? Chicharronchu? Pato nisanku wakinkuna. Wakinkuna chicharrón ninku, wakinkuna ch'arki nisanku. Astawan misk'i mikhuy kasan mayqintaq kasan qankunapaq? Chicharronchu? Astawan sumaq mikhuy kasan, mayqintam chay allin kaq mikhuy? Mana chicharronchu, nitaq pizzachu, nitaq patuchu. Misk'i mikhuy mayqinta kasan? Ah, llarqhaywan, llarqhay, llarqhawan. Manchay llarqhaypuni. Mayqintaq astawan allin kaq mikhuy kasan? Ñuqaman hinata quriwarqanku, ñuqaman chay mikhurqani. Pero uj ch'isis Cochabambaman chawpi llaqtaman pusay munawarqanku. Pastor pizza munankichu nispa. Ñawpaqta ma ñuqa pizzata munaqchu kani. Pizza uyarqani ma munaqchu kani, qhipakullayta munakuq kani cuartoypi, puñuy munaq kaq kani. Chaypi qhipakuq kani. Manaña mikhuy atirqanichu, wisay hunt'aña karqa, manaña atirqanichu mikhuyta. Chayta entiendey atiwankichikchu? Pero kayman seminaristaman yaykumunku, chaypi ñuqaykuqa ayunayku uj semanata. Uj semanapi Bibliata ñawiriku Genesismanta Apocalipsis kama, phisqa p'unchaypi chayta tukunanku tiyan. Uj kutita hina ñuqayku ñawiriyku. Hinata qankuna ñawiriy atinkichischu? Imaynata chayta qhawarinkichis? Atikunchu manachu? Qankuna ñawiriychis seminaristas kay seminarioman yaykuspa tukuy ñawirinku hinamanta. Kayman yaykumuspapis ayunaspa Bibliata ñawirispa, ayunaspa, ayunaspa seminaristasqa paykuna pesachikunku. Imamanta paykuna pesachikunku? Ay, ñawpaqta imarayku ñuqa chay platota mana hap'irqanichu, imarayku ñuqa chayta nispa chayta saqirqani nispa paykuna yuyarikunku. Tukuy mikhuna platosta paykuna ma munarqankuchu chay chayta chaypi yuyarinku. Kunan tiempo imarayku mana kanchis nispa ninku. Chaymanta seminaristas uj tiempo kasqankumanta kachayku paykunata misioneros mana qullqiwan purinankupaq. Ñuqapis seminariopi kasaspa riyku viaje mana qullqiyuq nisqa, mana qullqiwan viajaspa ashkhata puriyku. Tukuy kawsayniypi pitaq hina purinan tiyan? Chaypi misionero hina mana qullqiwan viajaspa ashkhatapuni purirqani. Tukuy tutantin sut'iyanankama puriq kayku. Hinata purispa, chantapis predicaspa, mana yachaykuchu maypichus puñunaykuta. Callepi, callepi puñuwaqchichu? Mana atikullantaqchu. Entonces purispa puñuyku. Wa ujnin astawan ñawpaqpi, ujnin qhipapi. Hinata hap'ikuspa iskaymanta iskay purinku. Hina sutiyanku. Chantapis nillataq mikhunkuchu llarqhaywan kasanku. Wakin seminaristas testificaq kanku purispa, purispa manchay llarqhawayku nispa. Uj p'unchay pararqa ama imatapis mikhurichu. Purispa, purispa callepi imatataq tarirqanku? Callepi tarirqanku. Ah, uj manzana kasqa. Chaypi khuskanllata mikhusqanku. Pichus chayta q'upaman chuqarqa. Seminaristas chayta qhawaspa seminarista imata ruwarqa? Imata ruwarqanku? Usqhayta rispa hap'imurqa. Chanta imata ruwarqa chaywan? Usqhayta mikhurqa, mujunta ima mikhurqanku. Manchay llarqhaywan kasarqa. Chanta chay seminaristas imaynata testificanku? Mana hayk'apis chayta qunqay atiymanchu nispa. Imata paykuna ma qunqay atinkuchu? Chay manzana puchutachu? Astawan misk'i tukuy mikhuymanta kayqa nispa hinata paykuna testificanku. Chantapis cuadernonkupi paykuna qillqarinku ma ima callepichus, imayq'in killapichus kasqanta paykuna qillqarinku. Chaypi mikhurini manchay misk'itapuni astawan allin kasqa pizzamanta nispa paykuna ninku. Manzanapis khuska mikhusqa callepi chuqasqa, ni pipis chayta mikhunchu. Qankunapaq ima mikhuytaq astawan allin kasan? Chicharronchu manzanachu? Qankunapaqqa chicharrón astawan misk'i kasan. Chay seminaristapaqqa astawan misk'i kasan. Mayqintaq astawan misk'i paypaq? Manchay llarqhaypi kasaqtin chaypi payqa tarirqa. Manchay misk'i kasarqa. Chanta, ay Dios nispa. Dios pachi. Chay qhari tukuymata mikhuyaterqa. Pero chay wasi qhawaq paykuna oraspa, graciasta quspa, qankuna chayta qhawariychis, qankuna tinkunkichis, qankuna tarinkichis uj manzanata khuska mikhusqata chuqayta atinkichischu? Qankuna hinatachu chayta tarispa agradecey atinkichis? Mana sino hinachu kasan. Sunqunchispi wawqi masis manchay llarqhaywan kasaspa, ashkha llarqhaywan kasarqayku, sunqunchis urapi mikhuyta chuqasqa, mikhuy chuqasqa kasan kanpis chaykuna chaymanta agradecimiento qusanku paykunaqa. Chay manzana q'itayasqa hinata haywanqa chay qankunaqa hap'i niña hap'iy atinkichischu. Qankunaman entregasunkichis chayqa imaynata qankuna kutichinkichis? Qankuna phiñakunkichis, imaynatataq imana ñuqata hinata qhawariwan ñuqa alqunchu kani nispa imaynata quwan mikhuypis chuqasqalla karqa. Chay runalla kanpis uj runalla kaspa wakinkuna chayta mask'arispa mikhuy chuqasqata tarinku chantapis gracias nispa paykuna ninku manchay kusiypi kasanku. Chay mikhuyta uj graciasman hap'inqa chay imaynata qhawarikun menospreciasqa. Qanqa alquta hinachu qhawawanki? Imaraykutaq chay mikhuyta quyta atiwankiman? Uj runa ashkha llarqhaywan kasan chayqa haywanqanku imaynataba hap'inqa? Ashkhatapuni gracias qunqa, kusisqa kanqa, contento, chiqapuni chayri wawqi masis kay creencia kawsaypis kikillantaq wakin wawqi masis hina ñak'ariypi kasanku chay kasankuanpis chay mikhuylla kasankanpis imaynata paykuna ninku gracias, gracias Dios nispa paykuna manchay kusisqa kasanku. Chayqa sumaqmantapuni qhawarikuspa hina kanpis. Pero chay llaqta runa kanku kanpis wakin wawqi masis imarayku chayta quwan nispa paykuna qhawarisanku. Mana payqa munawanchu nispa. Imaraykutaq kay llakiykunasta quwan nispa mana payqa entiendey atarqachu. Qankuna chayta entiendey atinkichischu? Chay mikhuy ujlla kanpis imataq ujinayan? Imaraykutaq ujinamanta qan phiñarikuspa parlanki? Chayqa sunqunchisman hina kashan. Kay creencia kawsaypi kikillantaq wawqi mas wakin wawqi mas ima llakiypis chamun imaynata paykuna ruwanku? Diosta mask'aspa ñawpaqta Dioswan tinkuspa ñuqanchis gracias, gracias Dios ninchis. Qanqa hamunki vistawanki imarayku qan chay hinata maqa munawanki imaynata kawsayniypi llank'ay munanki nispa. Graciasta quspa manchay kusiypi kaspa wakin wawqi masis ima llakiypis chamun chayqa imaynata paykuna reaccionanku? Imaynata paykuna qhawarikunku? Imaynata ninku? Imaynata payqa atinman hinata ruwawayta? Chantapis ujinamanta paykuna qhawarinku wawqi mas ñuqa seminarismanta parlasarqani. Chay mikhuyta haywaspa kanpis paykunamanqa mana paykuna hap'inqankuchu, mana misk'ichu kay mikhuyqa chiqapunchari. Mayk'a watachu pasan nispa paykuna qhawarinku. Paykuna hinapis llarqhaypi kasarqanku, llarqhayqa saborta qun. Kunan ch'isi qankunapi llarqhaywanchu kasankichis? Wasiykichisman kutirispa imaynata mikhunkichis? Uj plato, iskay plato, rato usqhayta mikhunkichis. Chay llarqhayqa astawan misk'i mikhuymanta kasan. Kaypi parlasanchikapis chicharronmanta, pizza, hamburguesas, chaypis misk'illata karqa. Astawan misk'i plato mayqanta kashan mikhuna, astawan misk'i kaq. Chay mikhuyta vendenkuchu? Hamburguesata hayk'apitaq vendenku? Phisqa chunkapi llarqhaypiri hayk'api vendenkuman? Chay mikhuna, chay llarqhaywan chay mikhunata may chhikata vendenkuman? Mayqan restaurantepitaq chay llarqhay mikhunata vendenku? Kikillantaq kawsayninchispipis kay creencia kawsaypi atinkichis qankuna ruwayta kay creencia kawsayta manchay k'achata manchay kusipi kananpaq chantapis graciasta qunkichis chayqa sunqunchisman hina kasan. Seminarista hina payqa ma mikhurqachu machay chika p'unchayta mikhuytarqachu hinamanta sunqunqa pampaman churakun. Paywan tinkuspa manchay kusisqa kasarqa chaqapunichari. Uj runaqa hunt'asqa kasan wisanpis t'uqyasanña ashkhata mikhusqa payqa. Paykunata wiksanku hunt'asqaña kasan chayrayku qankuna gracias quyta atiwaqchischu. Nisinu nisunmanchu kikinta manacha ujllachu sunqunchis paywanqa. Kay creencia kawsaypis kikillantaq sunqunchismanta tukuyma dependen. Wakin wawqi masis hina sunqun kasan imaraykutaq kasan llarqhawan paykuna kasanku. Paypata imataq tiyan llarqhay tiyan. Pich mikhuna qunqa chayqa imaynata reaccionanqa? Pastor mikhunata qunkanpis pastorman gracias quranchis tiyan chaqapunichari. Mayqan runapis hap'inqanku chayku hap'ispa graciasta qunqa. Kay creencia kawsaypis kikillantaq sunqunchisqa manchay urapi humilde kanqa chay ima llakiypis imapis chayamuchun imaynata reaccionanqa? Qankuna entiende atinkichischu chayta wawqi masis? Entiende atinkichischu? Mana yachanichu ñuqa askha kutita watuni imaynatachus ninayta chayta qhawarini mana atikunchu pero kunan ch'isi uyarispa entiendenkichis qankunaqa. Mask'arisunchis wawqi masis iskay kaq Samuel librota kay Exodota saqispa suqta t'aqayninta qhawarisunchis. Iskay kaq Samuelta suqta t'aqaynipi uchillayninmanta pacha ñawirisunchis. Davidqa wataqmanta Israel sayllumanta aqllasqa kaq soldadosninta tantaykullarqataq. Tukuyninkupaq 30,000 karqanku. Judapi chay Bala llaqtamanta purirqanku. Davidwan tukuy runasninwan chaymanta Diospaq arcanta apamunankupaq mayqin patapichus querubines chaypi tiyakuq tukuy atiyniyuq Tata Diospaq sutinta uqhariq kanku Diosninkupaq riqsikapusarqanku chayta. Tata Diospaq arcanta musuq carretaman churaykurqanku urqu patapi. Kaypi Israelta ujllata Davidwan ruwaspa Dios rey Davidta bendicionnin qurqa. Chantapis Israelpi allin kasaspa David ukurerqa Dios bendeciwan ñuqataqa pero Diospaq arkan mana wasiypichu kasan nispa. Chayqa Aminadab wasinpi kasan payqa manchayta apay munarqa chay arcata palacio Dios Davidpaq palacioman apay munarqa. Chanta wajyaspa ashkha soldadusta payqa chay nita apamusarqa. Hinamanta Aminadabpaq wawasnin Uza, Ahio paykunaqa allin kaq carguwan paykunaqa Diospaq arcanta churaykuspa manchay kusisqa kasarqanku. Rey David kikillantataq chayaspa qhawarillasuntaq suqta chislayninta khuska ñawirisunchis. Hinallapi Naconpaq eran nisqa chayman chayamuspa Uzaqa Tata Diospaq arcanta makinwan hap'ikurirqa Boaz Misk'ajtinku chay arca umanayajtin. Imata ruwaj kanku bueyes? Paykuna tropezaj kanku bueyesqa ñawpaqinpi kasarqanku y chay bueyespa qhipanpi ima kasan chaypi mosoj casa kasarqa chayman Diospaj arcanta churarqanku chayrayku bueyes tropezaj kanku paykuna tropezaspaqa chay mosoj carromanta Diospaj arcan urmayta munan chayta usa qhawaspa chay arca urmaspa Diospaj arcan urmaspa imata ruwarqa usa Payqa makisninta aysarirqa imaraykutaq arqueota quwanchis imapaq makita mana chay Diospaj arcan urmananpaq urmanqa chayqa pampapi p'akikunman chantapis imapis kanman chayta usa t'ukurirqa chanta nirqa ñuqa makita aysarisaq mana urmanankupaq nispa qankuna chayta entiendey atinkichikchu wawqimasis iglesiapipis kikillantaq askha hermanos t'ukurinku ñuqapis makita aysarisaq mana urmananpaq ñuqa yanapasani hina paykuna t'ukurinku pita yanapasankuri qankunapis t'ukurisankichis kaypi ñuqa yanapasani Diosta nispa iglesiatachu yanapankichis sirvispachu chantapis tiyan chay sunqun chayqa Biblia niqtaqa manchay peligroso kasan chayqa usa makinta aysarispalla imata qhawarirqa kunan qhawarillasuntaq qanchis t'aqayninta chaypacha Tata Diosqa sinch'ita phiñakurqa usapaq chay arcata manam manchachikuspa lluqch'ikusqanmanta Diosqa chay kikinpi usata wañurpachirqa usa wañusqa chuqakurqa Diospaj arcan qayllapi nina larwasan kanpis chayqa imata hich'anku gasolinata hich'aykunku chay nina larwa imanata kanqa astawan hatunmanta chayqa larwarinqa kay Bibliapi imayna qillqasqa kasan Diospaj phiñakuynin chayqa larwarichisqa nin hinapis wañuchisqa mawsa hinata kasarqa ñuqanchis kaypi t'ukurisunchis ashkhas t'ukurisanku iglesiaman hamunku sirvispa chantapis t'ukurinku ñuqa kaypi yanapasani Diosta yanapasani nispa hina ñuqanchis chay sunqunchisqa allin kaspa hina pero Diospaj sunqunri Diospaj chayqa hatun menosprecio kasan ñuqapitapis tiyan wawasniy huch'uysituslla paykuna kasanku wawasniyri warmiy wayk'uqtin cocinapi chaypi wayk'usan chaypi wawasniy huch'uy kaqkuna imaynata qhawarinku kayqa manchay k'acha mamay wayk'usan nispa paykunaqa ninawan hinata saltarispa phinkirispa wawas imaynata chayta qhawarinku k'achitu nispa wawasninkuna mamay ñuqapis yanapasqayki nispa paykuna yanapayta munanku imatataq maman nin mana mana peligroso kayqa nispa pero wawasqa yanapay munanku imarayku paykuna yanapay munanku chayqa pukllanapaq hina kaspa hina paykuna t'ukurinku imaynatataq hina mamayku ruwayatin nispa ninawan nispa paykuna ninku pero mamantaq nin mana mana nispa yanapanawaykitaqa qankunaqa mana allintachu ruwankichis nispa qhawarin o cocinata paykuna larwarichinkuchu waway makinman churaspa cocinata paykuna larwarichinqanku chay imayna kanqa chayqa peligroso kasan wawas mana hinatachu t'ukurinku chayrayku ñuqanchis usa hina kallanchikta yanapasaq makita aysarisaq mana urmananpaq nispa chay arca p'akikunqa nispa Diosqa sufrinqa ñak'arinqa nispa Dios necesitan kayta nispa hinapi usaqa makinta aysarirqa qankuna chayta entiendey atinkichikchu wawqimasis qhawariyta atinkichikchu chayqa Diospaj menosprecio kasan astawan ñuqaypaq allin ruwasqa Diosqa mana allinyachiy atinchu chay waqi masis chay urmajtaqa mana Dios allinyachiy atinchu. Chantapis Uza sonqonpi karqa, mana pipis chayta yacharqachu. Uza pay Uza t'ukurerqa, ñuqa atini, ñuqa yanapay atini nispa. Pita pay yanapay munarqa? Diosta yanapay munarqa. Chayrayku Diosqa chayrayku payqa Diosta phiñaricherqa chayta ruwaspa. Chaymanta Dios payta wañurpayacherqa. Jinapis waqi mas iglesiaman hamunkichis salvacionta hap'itawan askha graciasta quspa sirvispa cultuman hamuspa sunquykichispi lluqsin munankichis ofrendayta sirviyta apoyayta munankichis, pero chaymanta Dios bendicionta quwasun, ari Dios bendicionta quwanchis. Jinapis wawqi masis ñuqapis sirvisani apoyasani nispa, pero chay sunquqa peligroso kasan. Imaraykutaq peligroso chay? Imaynatataq ñuqanchis aycha runa kaspa ñuqanchis Tata Diosta yanapayatsunman ri? Chayqa Tata Diosninchispaq menosprecio kasan. Chayrayku Tata Dios phiñarikurqa. Uza imaynata hina t'ukurirqa? Imaynata Uza imaynata t'ukurirqa? Imaynata ñuqata yanapay atiwankiman ni imapa ni pi kaspa qanta supay sunquykita ch'awkiyasunki hatunyachisunki, pero Diospaq arkanta waqaychaspa chay chhika watata paykuna tatanpaq wasinpi Abinadadpa wasinpi arka Diospaq arkanta waqaycharqanku. Diospaq llaqtan Israel llaqta imaraykutaq Dios mana wasiyman hamunchu nispa. Imaraykutaq wasiypi mana waqachay atinichu, imaraykutaq Aminadad wawasnin iskaynin bendecisqa kanku nispa. Paykuna chay chhika watata wasinpi kasaspa imayna sunqunku paykunata kasarqa? Hatunyasqa kasarqa. Paykuna hatun sunquwan kasarqanku. Chayrayku paykuna t'ukurirqanku imaynatataq Dios bendicen paykunata chay wasita Aminadadpa wasinta iskaynin churisninta ima. Ashkha runas karqa hina kay kay wasipi qhipakurqa. Kay wasita Dios bendecerqa chayrayku graciasta qurqa. Chay chhika watata Dios bendecirqa paykunawan khuska kasaspa paykuna maqhawa yatarqankuchu paykuna t'ukurirqanku ñuqayku yanapasayku nispa. Imaynata paykuna runa aycha kaspa yanapayta atinkuman Diosta? Kunan ch'isipis ñuqanchis ukhupi qankunapis t'ukurinkichis yanapasani Diosta nispa. Chayqa peligroso, mana chayqa Diosman gustanchu. Qankuna entiende atinkichischu chayta waqi masis? Chayqa Diospaq gracian kasan. Dios waqaychasarqa Abinadadpaq wasinta iskaynin churisninta ima. Dios gracianta quspa payman chantapis paykunawan khuska kasaspa paykunata chay chhika tiempo kasaspa Diospaq gracianwan supay paykunata ch'awkiyarqa. Chanta paykunaq sunqunku imayna kasarqa? Sunqunku paykunata hatunyaykurqa mana qhawariyatirqankuchu Diospaq gracianta. Kaymanpis seminarista seminarioman yaykuspa paykunaqa sunqusninku manchay hatunyan ñuqapitaq kani nispa. Dios hina kani kanpis ñuqata imaraykutaq Dios ñuqata hinata apaykachay munawan. Niraq seminarioman yaykusaspa huch'i sunquwan paykuna chamunku. Paykuna imaninkuta Dios apaykachachun kawsayninta nispa. Chay chantapis chanta paykuna seminarioman yaykunku mana cuenta qukuspa paykuna sunqunpi tiyan. Ima sunqutaq tiyan? Ñuqa seminarista kani nispa. Mana ñuqa uj wawqi masi hinallachu kani, ñuqa seminarista kani. Chayrayku waq wawqi masita qhawarispa paykunaqa wayqi masi kanku. Paykuna seminarista kaspa kanpis sunqunku paykunata manchaytapuni hatuyan. Chaypi Diospa gracianta hap'ispa titulun kanqa chayri? Ah, paykunaqa evangelista kan. Ah, evangelista kani nispañataq ninku paykunaqa. Ah, paykunaqa waqi masislla kanku nispa. Imaynata chaypi supay ruwan? Usqhayta ch'awkiyan paykunataqa. Usata hina. Ah, ñuqa yanapasani, sirvisani, hinamanta supayqa paykunata ch'awkiyan ñuqanchista. Imaynatachus supay hap'imunan kawsayninchista chayqa, chanta supay apaykachawan chayqa qallariyninmantapacha mana parlanchu, qallariyninmantapacha paykunaqa Diospaq contranpi parlanku, qallariyninmantapacha siervoj contranpi parlanku, qallariyninmantapacha qanqa huchata suwanki, chantapis suwanki, drogata consuminki, chantapis cervezata uhiyanki, qallariyninmantapacha mana hinachu kashan. Supay imaynata ch'awkiyasunkichis, imaynata pay llank'arin? Ah, pisimanta pisi supayqa llank'arin. Mana qhawariyatinchikchu nimatapis. Pisimanta pisi imaynata supay ch'awkiyawanchis? Mana ñuqanchis chayta qhawariyatinchischu. Ñawpaqta huk pastor uyarirqayku, payqa Franciaman viajasqa, chaypi huk allin kaq restauranteman pusasqanku iman chay karu mikhunata payman invitasqanku. Payqa suyasarqa manchay misk'i kay mikhuy kanqa nispa Franciapi, Europapi nispa, chanta aparqanku huk mankata, chay manka t'impurisarqa, chaymanta aparqanku huk chay mankaman churaykurqanku, imata churaykurqanku? Huk hamp'atuta churaykurqanku. Chay pastor chayta qhawarispa manchayta payqa qhawarirqa, ima mikhuytaq kay nispa, imaynataq kay wawqi masi hina mikhuyta quwan nispa. Kay mikhuyqa manchay riqsisqa nin Franciapi kasqanta. Mankaman huk hamp'atu churaykusqanku, chaypi chay pastor sumaqmantapuni chayta qhawarisarqa, kaytachu mikhusaq huk hamp'atuta nispa pay qhawarisarqa. Y chay hamp'atupis ñawisninta kicharispa pastorta qhawasarqa, chay hamp'atu kawsasarqa. Pero chay mikhunaqa mayqinta kasan q'uñiyanan tiyan, chay hamp'atu mana cuenta qukunapaq chay yakuqa pisimanta pisi q'uñirin, 14, 15 gradusta hina, chayman hamp'atuta churaykunku. Hamp'atuqa chaypi sumaqmanta karisarqa, payqa winkurisarqa yaku ukhupi kawsasarqa, ñawinpis kichasqa kasarqa, pastortapis qhawasarqa, pastorpis hamp'atuta qhawarisarqa. Chaypi pisimanta pisi yaku q'uñirispa imataq kanqa? Mana cuenta qukunchu, pero aychan chayaykusaña hamp'atuqtaqa payqa ma entiende atirqachu. Pisimanta pisi yakuqa q'uñiriyan. Huk tiempo pasarpayatawanqa yakuqa astawan q'uñiña kasan, 30 50 grados wicharin, pisimanta pisi yaku t'impurin. Chay hamp'atu qallariyninpi sumaq kasarqa, winkurisarqa, aysarikusarqa, pero yaku q'uñiykusqamanta pisimanta pisi aychan aysarikusarqa, chayaykusarqa aychanqa. Chanta q'aparin, pisimanta pisi q'aparin. Chay hamp'atu cuenta qukunchu? Mana cuenta qukunchu. Chanta ñawin kichariytawan k'achituta nispa payqa wañurpayan, chayarpayan. Aychanqa manchay llamp'itu, tenedorwan chayta t'uqsispa platonman apanku, chaypi mikhuspa, chayta khuchuspa mikhunku. Chay mikhuy manchay misk'inin Franciapiqa, mana yachanichu chiqachus kasqanta manachu chayta. Kikillantataq supay imaynatataq ñuqanchista ch'awkiyawanchis. Mana qhawariyatinchis waqi masis ñuqanchis chayta pisimanta pisi imaynata ch'awkiyawanchis. Ah, ñuqanchisman sat'iwanchis, pisimanta pisi uchkantawan puñuriy munani. Jinata iglesiaman chunka chinini phisqa chinini chaytawan imataq kanqa ma imapis kanqachu nispa. Culto reunionman mana ujta risaqchu imataq kanqa nispa pisimanta pisi jinata supayqa ch'awkiyawanchis mana sunquyki chay ni imapis kanqachu nispa. Iglesiapi askha wawqi masis kanku uj domingo masisaqchu chantapis lluqsisaq runa masniwan phullaq ma imapis kanqachu ma ima pipis qhawanqachu chaytaqa nispa. Jinata supay ch'awkiyawanchis imaynata supay ch'awkiyanchis ch'awkiyawanchis wawqi masis pisimanta pisi supayqa ch'awkiyawanchis. Ah, kawsay sumaqta tiyay nispa niwanchis aychaykipaq hinata nispa parlawanchis. Allinmanta kawsakuy sumaqmanta tiyakuy nispa uj domingo mana hamunkichu imataq kanqa nispa ma imapis kanqachu nispa más bien samay nispa niwanchis. Samarikuspataq sumaqmanta tiyay nispa. Hinamanta pisimanta pisi kawsayninchisman churawanchis. Wawqi masis kikillantaq mana chay qhaway atinchischu. Phisqa chinini qhipakun chay imataq kanqa? Pitaq payta k'amin paytaq imata payman nin ni pipis ima ninchu. Chaymanta chunka phisqayuq chininitaña qhipakun chanta uj phanita chantaqa manaña hamunchu manaña chayamunchu ripullaña kay kay kawsaymanta hawa pachaman lluqsin chay pachapimanta ruwan tususanku ujyasanku qallarinimanta pacha supayqa mana parlanchu cerveza ujyay drogata consumi nispa huchata ruway nispa mana hinatachu supay parlawanchis qallarinimanta pacha pisimanta pisi allin tiyakuy samarikuy nispa phisqa chinini qhipanku chay ma imapis kanqachu nispa ch'awkiyawanchis samarikuy cuerpoykita samachiy nispa chanta uchikata aychaykipaq disfrutay nispa imaynata disfrutanku pisimanta pisi Facebook uchikita yaykun. Cristianos kaspa hinamanta tiyanku pisimanta pisi kawsayniykipi hinamanta pisimanta pisi aychaykipaq kawsay nispa kikillantataq wawqi masis tukuy casi kuraqninmanta paykuna ninku amén aleluya nisanku hinata paykuna hap'inku chay hamp'atu hina chantapis mana entiendenchu chay hamp'atu mas sientenchu yaku q'uñiyasqanta payqa may yachanchu aychan chayasasqanta mana sientenchu chantapis pisimanta pisi cuerponta mana controlay atinchu cuerpon kanpis chay hamp'atuqa makin aysakun chakinpis aysarpaykun imaraykutaq aysakun makin ah payqa chayashan mana payqa cuerponta controlay atinchu cuerpon kanpis kankanpis mana controlay atinchu chanta qhipakun chayasqa rikhurin wawqi masis supayqa puraj uya supayqa imatataq niwanchis ah uchikitallanta samarikuy kawsaynikipi chay hinata llank'anki imaraykutaq cultoman hamunki imarayku ofrendanki imaraykutaq rinki nispa hina pisimanta pisi kawsayninchisman churan supayqa kusikuy kusiypi tiyay nispa hina aychaykipapis uchikitanta tiyay nispa hayk'ata manchay pisimantapuni payqa pisimanta pisi ch'awkiwanchis chayrayku ma cuenta qukunkuchu chantapis chay supaypaq ch'awkiyasqanta hap'inku chanta watiqmanta ujta chayta hap'inchik imaynata kawsanchis kawsayninpi tiyan ashkha campo chanta aychaypis chaypi chayman acostumbrasqaña kasan allin tiyay astawan puñuy teleta qhawariy chantapis cervezata ujyari uchikitata llullarikuspa huchata ruwaspa pisimanta pisi kawsayninman hinata sat'in chanta tukukuyninpitaq chaypi supayqa chiqatapuni Diospaq contranpi churawanchis siervoj contranpi chantapis kawsachiwanchis instrumentota Mana cuenta qokuspa paykuna hinata tiyanku, chantapis t'unachakunku, t'unachan kawsayninchista. Qankuna chay supaypa ch'awkiyasqanta qhawariyatinkichikchu wawqi masis, supay ch'awkiyasunkichikchu qankunatapis, chayta qhawariyatinkichikchu imaynatataq chay ch'awkiyawanchis? Imaynamantataq pisimanta pisi ch'awkiyawanchis? Kawsay aychaykipaq nispa pisimanta pisi. Phisqa chinini, chunka chinini qhipakuspa tardechaspa kultuman, pita chayta qhawarinqani pipi nispa. Chayta hap'inchischu manachu? Chayta hap'ispa ukuti hap'in astawan hasa kasan. Chanta 30 chinini, chaymanta uj phani, chantari kultu tukukusqanmanta chayamusanku, manaña paykuna sientenkuchu imatapis. Chanta chamun, mikhun, ripunku. Hina hinata supayqa ch'awkiyan paykunataqa, paykuna manaña qhawayatinkuchu, paykunaqa mikhuy hina kanku. Hinamanta chay hermanosqa t'unasqas kanku. Kay usa kikin Abinadab wasinman yaykuspa, chay Diospaq arkan yaykuspa, qankuna chayta qhawarichis. Dios wasiyta visitawan imayna chay qhawakun wawqi masis? Manchaytapuni gracias qonchis, pita ñuqa kani nispa. Imaynamantataq Dios qhipakuy munan ñuqawan nispa wasiypi graciasta qospa, gracias. Astawan allin ñuqamanta tiyan, astawan yachaqniyuq espirituales. Imaraykutaq ñuqata nispa, gracias pachi pachi Dios nispa. Chanta paykuna hap'inku Diospaq hap'inta, chayrayku sunqunman sunqun urapi kaspa paykuna hap'ispa Diospaq gracianta pisimanta pisi supaypis chaypi llank'allantaq usaq sunqunpi hina. Usa Dios qanta bendicionnin qusunki, kawsayniykitapis sumaq apaykachan wakinkunamantaqa nispa. Chanta imaynata usa ruwan? Payqa chay supaypi ch'awkiyasqanta hap'ispa, pero Diospaq palabranmantaqa chay Diospaq arkanta apanapaq pitaq chayta apanan tiyan? Hombronpi apanan karqa. Chayta yachaspa imarqa? Ñuqa yachani nispa. Ñuqa Diospa gracianta hap'ini, Dios ñuqawan kasan, may ima llakipis kanchu. Mosoq carro tiyan chaypi apasun nispa. Chanta nin mana usa ama hina ruwaychu nispa. Kay Diospaq palabranpi hombro qan imata yachanki nispa. Mosoq carrota haywachirqa. Chantapis mana qhawayatarqanachu. Chayrayku mana wakinkunata uyarinñachu, ñuqa yachani nispa. Chanta mosoq carro chamun. Chayta apaspa chay wakas tropezaq kanku. Urmaq hina kaspa chayrayku usa usqhayta makinta aysarpasqa yanapay munarqa. Chayta Dios imayta qhawarirqa? Menospreciota hina, manchay hatun menospreciota. Imaynatataq aycha runa hina yanapaway munan ñuqa Dios kani nispa. Hinamanta Dios phiñarikurqa y chanta usata hina wañurpayachirqa Diosqa. Usa mana yacharqachu, ma entiendeyatarqachu, rura chayta qhawaspa imata pay ruwarqa? Payqa makillan aysarqa, pay hap'in munarqa, pero sunqunta qhawarispa supayqa ch'awkiyarqa chiqamatapuni. Chantapis sunqunta hatunyachirqa. Kikillantataq wawqi masis, kay creencia kawsayqa sumaq manchay k'achitu, sumaqmantapuni kasan. Pero supay ch'awkiyawanchis usata kikin sunqunchispi. Hinamanta ch'awkiyaspa qallarinmantapacha qanqa rebelakuy Diospaq contranpi. Siervopaq mana parlanaykichu tiyan nispa, mana hayk'aq parlanaykichu tiyan. Hucha ruwanki chayqa mana hayk'aq ruwanichu nispa paykuna nisarqanku pisimanta pisi. Mana chayqa yachakunchu ni sientekunchu kanpis chay supaypi ch'akuyawasqanchisqa. Chayrayku pikunachus Diospaq sunqun tiyan chayqa, chay Diospaq sunqunniqta paykunata k'amin. Wawqi masi mana hinatachu runayki tiyan, ma hinachu Diosqa mana hinachu nispa. Wawqi masi pesachikuychis, cambiaychis, chayqa peligroso nispa. Chantapis imaynataq karqa? Payqa supaywan ch'awkiyasqaña karqa. Ima kawsayta pasarqanku? Imaynata tiyaq kanku? Aychay aychanpaq kawsay munarqanku paykunaqa allillamanta tiyay munanku. Jinamanta chay aychaqa uchkitantawan samarichun, uchkitantawan mikhuchun, chaymantapis materiales kan chay aychapi tiyayqa astawan allin kasan kanpis. Huch'i auto apaykachaspa ñuqa kaypi achiwta manejani, apaykachani, chayqa hatun kaypiqa wicharina uraykuna wakin kuti subida chawpipi sayarpayan. Chaymanta watiqmanta qhipaman thaskina tiyan. Chaymanta kallparikuspa watiqmanta wicharina tiyan. Wakin kuti caballo hina rishan kanpis. Chayta chayta urquspa rinan tiyan. Pero manchay subida kanqa chayqa matikunchu. Chanta Santa Cruzpi planito. Chay autoqa 4x4 apaykachaspa astawan fácil qhasapuni chayqapunchari. Ñuqa autosta apaykachaspa cuerpoyqa chayman yachasqa kasan. Aychayqa astawan munan. Ima llaqtapi apaykachay munan kay aychay? Santa Cruzpi imarayku? Ah, chaypiqa planito. Chaypiqa tranquilo. Kaypiqa manchay tenso kasarqa kawsayninta qhawarispa chaypi kharkatisaña. Chantapis manual ruwanku. Cuerpo kharkatisaña. Warmitaq tranquilo tranquilo niyan, pero mana atikunchu. Chaypi sudarispa kay cuerponchisqa kawsay munan sumaqmanta. Imaynata tiyay munan wawqimasis? Cómodamente tiyay munan. Supay chayta sat'in. Pichus menosprecia, mana uyariy munanchu. Pitaq gustaman nispa payqa rimarispa, pimantaq gustan kay nispa menospreciaspa, orgulloso nispa. Inútil mana hinata nispa aycha aleluya amén nispachu uyarin. Rimariwaychis ñuqa mana k'achituchu kani nispachu nin aychanchis, mana hinatachu aychanchis nin. Ah, ancha yupa hermano nispa chanta chay wawqi masiqa uyanta tifrarin. Qampis ancha yupa kanki mana qampis phaninpi chayamunkichu nispa. Pitaq hina pitaq chayta uyarimunan chay carguta? Hinata ch'awkiyachikunku. Kawsay allinmanta kawsakuy nispa ninku. Hinamanta pisimanta pisi kaymanqa qhipakunku, mana yachakunchu kanpis wawqimasis. Mana mayqin evantema rinchu mana yachakunchu, rinchus mananchu chaytaqa. Usqhaymanta payqa wasiman kutirisan. Sabay wasiykipaq nispa nirqa qusaqa. Aychaykipi pisimanta pisi sumaqmanta tiyay nispa, pisimanta pisi supayqa ch'awkiyan. Chanta chay aychata hina chay hamp'atuta hina aychanchista chayarpachin. Kunan qhawarillasuntaq Romanos librota. Pusaq t'aqayninta qhawarisunchis. Phisqa chiqllayninpi. Tarinkichis wawqimasis? Aychaman hina kawsaqkunaqa aychaq imasnillanpi yuyanku. Espiritunman hina kawsaqkunari espirituq imasninpi yuyanku. Suqtanta ñawirillasuntaq. Aychaq munayninpi yuyayqa wañuyman pusan. Espirituq munayninman yuyayri kawsayman pusan. Sunqu tiyaykumantaq. Chayrayku aychaq yuyayninta kasuqqa Diospaq contranpi kashan. Imaraykuchus Diospaq leyninta mana kasuyta nitaq atinpunichu kasuyta. Kaypi lluqsimun aychamanta kaqkuna y espirituales kaqkuna. Kaypi mana imapis ujinayachinchu wawqimasi espirituales aycha kaqkunawan. Chayqa qhasa kashan. Bibliapi nin phisqa chiqllayninpi aychaman hina kawsaqkunaqa aychaq imasnillanpi yuyanku, espirituman hina kawsaqkunari espirituq imasninpi yuyanku. Chayqa espirituales hina kanku. Chayqa allamanta kaspina. Chayrayku supay pisimanta pisi churawanchis kawsarikuy imaynata hina manchay hina llakipi kawsanki nispa parlan. Mana parlashanchu kaypi cervezamanta ni tusunamanta, kaypi pisimanta pisi ruwan wawayqa. Uchikan tiempota Facebookpi kaspa chayta qhawarispa mayqanta chay novelata uchikanta qhawarispa ima kawsay kanqa, pisimanta pisi aychanta qhawarispa imata kanqa, ima llakiykunasnin kanqa. Chantapis kuraqninmanta imata kanqa paykuna llakiypi kanqanku. Chayta hap'ispa payqa iskay kuti kaqta, kinsa kuti kaqta, chantawan aswan jasa kaspa hina wawqi mas kaypi hinaman qhipakunku pikunachus aychaman kaqkuna. Imaynata ukurinku aychaypi materiales imaynamanta allin tiyasaq nispa. Kay aychay imaynamantataq kay pachapi disfrutayman nispa chanta astawan qhawarin aychata chaypi tanta kawsay munan. Hinamanta supayqa ch'awkiyawanchis. Ukuti imaynata ruwarqanku? Ay, hina t'unachinku chay hamp'atuta hina. Kunan ch'isi ñawirinchis Éxodo librota chayman kutirillasuntaq. 14 t'aqayninta. Éxodo 14 chislayninta ñawirinchis kunan ch'isipi. 16 chislayninta. Chanta Tata Diosqa Moisesta nirqa, makiykita haywariy hatun quchaniqman, ujllata kutiykuspa Egiptomanta soldadosta p'ampaykunanpaq carretasninkuta, tukuy caballosninkuta ima nispa. Moisesqa hatun quchaniqman makinta haywarirqa, sut'iyar payamusaqtintaq hatun qucha yakutaq ujllata manchay qhallpaywan maychus kananman kutiykaporqa. Egiptomanta soldadostaq kutirispa kutiripusaspa yakuwan p'ampaykuchikorqanku. Ajinata Tata Diosqa Egiptomanta soldadosta yakuwan hatun quchapi chinkarparicherqa. Yakuqa tukuyninkuta p'ampaykorqa, carretasta, caballospi riqkunata, Faraonpa tukuynin caballosninta, pikunachus israelitaspa qhipanta yaykorqanku chaykunata, chaykunamanta mana ujpis kawsarqa. Israelitasri hatun quchata pasarqanku chakipi, yakutaq pañakupitaq lluq'inkupitaq pirqapas kanman hina sayaykorqa. Ajinata Tata Diosqa israelitasta salvarqa. Chay p'unchaypi Egiptomanta soldadospaq makinmanta israelitasqa rikorqanku wañusqa egipciospaq ayasninkuta hatun qucha kantupi wisch'ullasta. Domingota kayta parlarinchis, Dios Moisesta hayk'aqta parlarqa? Paykunaqa sayananku chaypi harananku karqa chay hatun qucha ñawpaqinpi. Chantapis Dios Faraonpaq sunqunta rumiyachisqa, Faraontaq pesachikorqa Israelpaq llaqtata kacharisqanta, chanta caballosninta, soldadosninta, caballosninta wajyaspa payqa Israeltaq llaqta qhipanta kacharqa. Hinata uyarinchis domingo p'unchaypi. Chay Israel llaqta chayta qhawarispa paykunaqa manchayta rimarirqanku Diospaq contranpi Moisesta ima. Imaynata paykuna Diospaq contranta parlarqanku? Yuyankichischu wawqi masis? Yuyakunkichischu? Paykuna imaynata parlarqanku Israelita llaqta imaynata rimarirqa Diospaq contranpi? Bibliapi qhawarisunchis, astawan chiqa Bibliapi kasan. 14 t'aqayninta 10 chislayninmantapacha ñawirisunchik. Israelitasqa faraonta soldadosniwan qayllaykusajta rikuspa maytapuni mancharikorqanku, Tata Diosmantaq mayta qhaparikorqanku. Moisesmantaq nerqanku, Egiptopi manachu aya p'ampanas karqa kay ch'in pampaman wañurachinawaykupaq urqhumuwaykupaq, imatataq kayta ruwawaykuri chaypaqchu Egiptomanta urqhumuwayqayku? Egiptopi nichu aya p'ampana tiyan nispa. Egiptomanta imapaq urqhumurqayku kay ch'in pampapi wañunaykupaq nispa nerqanku. Paykuna maypi tiyay munarqanku? Paykuna qhipakuy munarqanku Egiptopi. Chaypi tiyaspa aychayqa astawan allin nispa. Chanta llank'ani kallparikuni kanpis, pero aychay astawan allin kasan. Maypita astawan allin kasan? Egiptopi. Chayqa niraj ñuqanchis ñawpaqanchispi hatun qocha qhipanchispi faraonpaq soldadosnin kasan. Chayrayku chay aychaqa manchay llakiypi chaymanta chayan. Ñawpaqta qhawarin chay wañunqa, qhipakunqa chay wañunqa, kunan imata ruwasun nispa chay aychaqa ñak'arisarqa. Mana yachanchu imaynatachus ruwananta. Más bien astawan allin Egiptopi kawsakunanchik esclavos hina astawan allin kasun nispa parlanku. Chanta qhawarillasuntaq 12 chijllayninta. Chayrayku chayrayku qanta nerqayku Egiptollapiraj kasaspa saqewayku egipciospaq wata runasninku kajta nispa. Ñuqaykupaqqa walej kanman karqa egipciospaq wata runasninku kanayku kay ch'in pampapi wañunaykumantaqa. Imata kay nisanku? Saqewayku. Imata saqananku karqa? Pita paykuna sirvimunasarqanku? Egipciosta. Yachankichu qankuna wawqi masis? Dios Israelta llaqtata esclavitudmanta urqhurqa. Parayku imarayku hina parlarqanku? Egipciosta sirvispa chaymanta urqhuy munarqa, chanta Canaán hallp'aman apay munarqanku. Chayrayku Israel llaqta chay bendicionta hap'ispa Diospaq munayninta kay evangeliota sirvita Diosta alabayta. Hinata Dios ñawpaqman thaskiriwachus chayqa paykuna murmurasqanku kanpis astawan allinkaman sirvinanchis ñuqanchis esclavos kanchis nispa. Hinata paykuna munanku. Imarayku hina paykuna munanku? Kay ñak'arirayku. Mayqantaq situacionin kasan? Paykuna ñawpaqinpi hatun qocha, qhipanpi espadas, lanzas. Chayqa mana paykunaman gustarqachu. Chayrayku manchayta iskayachiwan nispa tukuy samayniyta qhichuwan. Esclavopis kayman karqa chaypi egipciosta sirviy atini. Chayta sirvispa cuerpoypis manchis sayk'usqa kaspa hina mana aychata mikhunchischu, ajutapis mikhuna tiyan. Ajutas mikhuna tiyan, pero aycha mikhunki chayqa abusikunqanku, mana abusikunanpaq imata ruwanqanku, ajuta mikhunku. Chay kawsayta paykuna munarqanku. Wawqi masi ñuqanchispis Dios uchikan llakiystusta pusawanchis, aychanchis phiñakun, mana puñunchu, mana samanchu, mana allin tiyay atinchu. Hinamanta chantapis usqhayta imaynata paykuna ruwanku? Astawan allin kanman karqa, mayqanta astawan allin kasan? Kaypi kawsakusunchis Señorta sirvispa egipcioswan nispa. Egipcioqa aychaq llanthun. Egipto imata kasan? Aychaq llanthun. Chay aychaqa manchay chayman 10 plagasta kacharqa kanpis mana chay aychata kacharpayay munarqachu. Kay aychanchisqa manchay duro kasan. 16 plaga chamunqa chayqa egipcios kacharinqanku. Kay aychanchispas kikillantaq mana kachariyatinchu hap'ikuytawan ñuqanchis esclavos kaspa kanpis kay aychata servicionta quyta payqa munan chaypi tiyaspa allinmanta Sumaqmanta kaypi egipcios karqa aychanchis. Chayta kacharispa kunanqa libertad Diosman sirvispa kanan hallp'api graciasta quspa sirvispa Diosman, Dios ñawpaqman apawasun kawsayninchispi. Chayta munan Diosninchisqa guiaspa y chay llakita qhawarispa payqa manchachikusarqa, payqa murmurasarqa. Qankuna chayta qhawariyatakichu wawqimasis? Israelta llaqta yachasqa karqa watasta paykuna llank'arqanku, chayrayku paykuna acostumbrasqa kasarqanku chay aychawan tiyayta kawsayta. Kay aychaqa karumanta sientikun. Ima llakichamun chaypis chay tarinchayqa Dios kanan hallp'aman apay munan sirvinanpaq Diosta. Chayta sirvispari Dios bendicionninta quwasun guiaspa alabaspa, pero paykunari astawan yachasqa karqanku ima kawsayman yachasqa karqanku esclavitud kawsayman. Chanta chay llakiwan tinkuspa kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis 14 chislayninta 30 chislayninta tukuychu ñawirinchis wawqimasis. Ujtawan ñuqawan khuska ñawirinkichis tarinkichischu 1, 2, 3. Ajinata Tata Diosqa israelitasta salvarqa chay p'unchaypi Egiptomanta soldadospaj makinmanta israelitasqa rikorqanku wañusqa egipcio ayasninkuta hatun qocha kantuspi wikch'ullasqata. Kaypi Moisés Diospaj sonqonta hap'ispa varanta payqa aysarqa chantapis chay hatun qocha kicharikorqa y chay chawpipitaq Dios wakichirqa ch'aki ñanta. Chanta egipcios israelitas llaqta qhipanta yaykurqanku chantapis paykuna jinamanta wañurqanku. Maypi paykuna purinanku tiyan ch'aki ñanta purinanku tiyan. Chay yaku chawpipi Dios ch'aki ñanta wakichin. Pitaq chaypi purin mana israelita llaqtallachu. Chaypi egipcios purinku chayrayku khuska hamurqanku. Chay paykuna kasarqanku chay puka mar qayllapi paykunaqa Diospaq ñawin qhawarqa. Chay hatun qochamanta lluqsimurqanku llaqtan chayri Moisés uqtawan varanta aysarirqa. Imataq kama karqa? Chaymanta kutirimurqanku chantapis wañuchirqanku khuska paykunaqa. Israelita llaqta chayta qhawaspa payqa kutirimurqa. Imata pay qhawarqa? Huch'istulla karqa. Payqa uyanta huk ladoman churaspa imata paykuna qhawarqanku? Tukuy ayas egipciospata. Qhawariychis imanata paykuna rimarqanku kutirisun nispa chantapis sirvisun nispa. Pita sirvinanku tiyan? Egipciosta sirvinanku tiyan. Hinamanta sirvispa egipciosta chay aychaqa mayqanta kasqa tukukuynin? Paykunaqa hatun qochaq kantusninpi chay ayasnin tuyturisarqa. Dios hinata qhawachiwarqanchis. Qankuna rimaq kankichis, kutiriy munarqankichis, chantapis pita sirviy munarqankichis egipciosta. Egipciosta sirviwasqa karman karqa chayqa qankunaqa chaypi tuyturinaykichis karqa. Amén wawqimasis. Chay aychata sirvispa qankunaqa chaypi tuyturinaykichis tiyan. Qan sirvinki aychata pero kay aychanchiswan comodidad pues, tukuynin chay karqa. Mayupi chaypi ashka pelos tiyan wañu chaypi ashka wañusqa kasanku. Kay aychaqa allinmanta tiyaspa Israelta llaqtari ima ñak'ay tiyan chay parlanku paykuna decisionta qunku fayniqta. Moisespis Moiseswan khuska avanzayku. Hinamanta thaskirirqanku chantapis purirqanku hinapi qhawarqanku Diospaq obranta. Chantapis paykuna cruzarqanku chiqanta kaymanta ñawpaqman kanan hallp'a qhipakuwanchis. Chaypi payqa promesanta qusqa chay hallp'api. Israelitas llaqta chayta hap'ispa tukuy Diosman graciasta quspa sirvispa chantapis khuska iglesiawan kaspa chay kawsayta. Ñuqanchispa wawqi masi kikillantataq imata uyarinchis kunan ch'isi? Supayqa qallariyninmantapacha mana parlanchu. Rimarin Diospaj contranpi mana qallariyninmantapachachu. Huch'istumanta qallarin chayqa tiyan kawsayniykipi tiyan tiempoyki nispa disfruta chantapis kawsay allinmanta y aychawanpis ama maqanakuchu hinamanta pisimanta pisi chayan chaymantapis reunionesmanta urqun chaymantapacha Satanás chayta qhawaspa chayasqaña kashan. Chaykuytawan imata kasan tenedorwan cervezata ujyay manaña chay paykuna reparakunkuchu. Diospaj contranpi, Diospa siervoj contranpi kajkuna manaña qhawarikunkuchu, hinamanta paykuna tiyasanku. Mikhuyta hina supayqa wayk'uykun chantapis mikhun, hinata ch'awkiyawanchis sunqunchista. Chayrayku kaypi kay egipcios niqta Dios qhawachiwarqanchis. Dios munan tanqayta Israelita llaqta hina mayman churanman Diosqa? Maypi churanmanri? Chay ñawpaqpi hatun qucha kasan, qhipanpi mayqinta kasan? Chawpiman Dios churay munan. Iglesiawan khuska rispa ñawpaqpi tiyan llakiykunas, qhipapi kallantaq llakiykunas. Dios hinata churan. Imaraykutaq hina Dios churan? Hinamanta ñuqanchis mask'ayta atisunman chayri Dios yanapaway nispa, pero mana ñuqanchis imatapis ruway atinchischu. Hinapi Diosllata qhawarispa, chantapis Diospi confiaspa hinamanta churay munanchis. Amén, wawqi masis. Qankuna munankichischu manachu chaypi kayta? Maypi qankuna kayta munankichis? Allin kaq kawsay. Kunamantapacha qankuna decidiychis Egiptoman kutispa, sirvispa. Chantapis allinmanta tiyay. Chantaka buwanchirqa personchis kanpis, pero kaynaqpi Dios churan chay qucha chawpipi quwasunchis Diospaj obranta. Domingo uyarinchis chayqa punchari chay marqa Israelita llaqta chay chawpi quchata rirqanku chayqa punichari chay mayupi tiyan tiburones kirusninpis manchay filositos paykuna chimpamunkuchu manachu mana hayk'aq chamunkuchu paykuna qhawanku chayqa waj ninqanku mikhuyninchispi cuchilluwan qhawariychis kirusninta chaypi cuchillo kasan. Amén, wawqi masis. Kunan ch'isi Dios munan churayta qankunaman. Kaypichus wañunkisqa mana tukukuspa hinachu. Kay lugarqa manchay k'achapuni. Dios yanapawayku imatakuna ruwasaq nispa. Diospaj obranta qhawariyatsinchis, pero chay aychata waqaychaykunchis sumaqmanta chayqa qankuna disfrutay atinkichis huk tiempota, pero astawan qayllapi kasan hinata tukuy wawqi masis kunan ch'isi culto oración ñuqanchis kapuwanchis llakiyninchis ñuqapis chayta qhawarisani Dios churasqanta ñawpaqman qhipaman ay qhawakun achachilapi llaqta hatun qhawakun chay Chantapis ñuqanchis qhipapi manaña ñuqanchis kaypi qhipakuyatinchikchu, mana atikunchu kaypiqa. Kay sábado kashan mamaspaq tiyachakun, chayrayku mana atinchischu ruwayta. Domingo 28-niyuqpi tiyan culto paqarinipi, chaypi ruway munanku. Culto al aire libre tiyan zonas wakichinku mikhunata, familiasninkuta invitaspa, tukuyta invitaspa, chay culto paqarinipi parque Pura Purapi kanqa, ashkha sach'as tiyan, manchay k'achitupuni chay lugarqa. Chaypi ñuqanchis kaspa, almorzaspa, familiawan khuska, chantapis almorzay tukuspa munayku festejayta mamaspaq dianta. Chantapis casados grupos tiyan, casados estudiantes, wakichisayku, chantapis Diosman oraspa auspiciota hap'isaqku, empresariosta tukuyta. Chaypi wawqimas munankis apoyayta chaytaqpi, mamaspaq diyachakunpi qan regalosta rantinapaq, tukuy imata ñuqayku festejayta munayku, regalaspa, premiaspa mamasta. Allinchu kasan chay? Chaypi ruway munayku, tukuy tardenpi allin kaq lugarpi, chaypi ruway munayku, chantapis kutirimu wasiman kutirimuspa. Wawqimasis chayrayku mañaykichis oranaykichista, chay lugarpi mana ima ruway atinchischu, ni tukuy wawqimasis kayman yaykumuy atinkuchu. Domingoqa mana manchay junt'a kaynaqqa, bañopis manchay junt'a, p'inqakuykuña kanpis invitayta. Kaypipis manaña qhipakuyta atinchischu, ñawpaqpi qhipapi tukuy ima junt'a, chayrayku Dios churawanchis hinamanta. Chayrayku Diosman gracias quspa ñuqanchis chayta uyarispa, Diospaq rimayninta Diospi confiaspa, ñawpaqman thaskirispa tukuy Israelta llaqta, mayman Israelta pasarqa? Yaku chawpita paykuna pasarqanku, chayrayku Diospaq atiyninta qhawariyatarqanku. Tukuy wawqimasi khuska, niw qhipakuychischu, khuska rinanchis tiyan, khuska risunchis, Diospaq obranta qhawasunchis. Chayrayku ñuqayku munayku firmachiyta kay 12 junio killapi uj killa junt'akun, chayta firmaspa chayman astakuy munayku chay mosoq niqman, chaypi ruwasunchis hatun campaña evangelisticata, chantapis conferenciasta saludniqta, chantapis doctores hamunqanku. Junio killapi kallanqataq campamento danzamanta Estados Unidoswan, y askha eventos dian chaypi ruway munayku, askha runas chayman chayamunqanku evangelio uyariq. Amén. Kunan ch'isi kaykama ñawirinchis. La ciudad La Paz más importante es la compra del terreno de Achachicala. Entonces, para que grave, grave en sus corazones, ¿no? Por eso nosotros poco actualizamos de video, ¿no? De terreno que vea. Grabando, sí, podemos transmitir a todos los hermanos. ¿Está bien? Sí, ya hasta que grabe nosotros preparamos, sigue actualizando. Luego, en el mes de julio, ¿no? Hay campamento de Corea. Ahí también llevando, sí, informaré a pastores, a los pastores que puedan orar. Entonces, mejor era video, ¿no? Si alguna material que vea. Entonces, ¿ya está preparado? Sí, puede mostrar. Sí, los hermanos pueden ver juntos. Y nosotros cuando para hacer firma, ¿no?, en el contrato pidió 50%, pero hablando 30%, ¿no?, casi todo ya juntamos nosotros. Entonces los hermanos siguen está ofrendando, echando sus corazones. Entonces casi todo juntamos, ¿no?, 30%. Ahí como 12 de junio, ¿no?, firmaremos. Luego ingresando, entonces como han visto ustedes, ¿no?, el segundo bloque, ¿no?, planta baja ahí, máquina pesada, todo quiere vaciar el dueño. Entonces nos pidió vaciar mínimo 3 meses, hasta máximo 6 meses, porque máquina grande cuesta, dice. Mientras vaciando completar, ¿no?, 20% más, total 50%. Pensamos, ¿no?, hasta el fin de este año podemos, ¿no?, hacer. Si ahí nosotros usar era segundo bloque todo este edificio, usando hasta fin de este año, ¿no?, usar nosotros. El dueño también, eso mejor, dice. Luego, siguiente año, el resto 50%, ¿no?, pagando, ya nosotros, y ahí quedaremos, ¿no?, usaremos todo el espacio. Entonces, ahí calculando, como explicamos, ¿no?, entonces, cada hermanos, decidir juntos, ¿verdad?, ¿no?, decidiendo, nosotros eso, mensualmente hablamos, aportando, aunque pocos, ¿sí?, y comparando ofrenda decidida, pero eso juntando, uniendo muy fuerte, alcanza. Entonces podemos comprar así, nosotros quedamos, oramos. Luego los hermanos también desean eso, o para comprarte a Achachicala, y nosotros grupo de tesoreros, ¿no?, nosotros hicimos, imprimimos volantes, ahí está, cuenta del banco, donde está, más fácil QR era. Entonces orando a Dios, Dios permite, ahí fácilmente no puede hacer. Luego también ahí atrás en el Alfoli, también con los limones, era especialmente compra del terreno a Achachicala, ahí estamos. Entonces este año nosotros orar juntos, hasta jueves, era jueves, culto de oración cada noche, ¿no?, viniendo, oramos juntos, hasta jueves de esta semana. Luego el viernes, reunión zonal como normal. Ahí. Luego siguiente semana también haremos culto de oración. ¿Sí? Entonces necesitamos, ¿no?, los hermanos juntos orar. Hasta que y compre todo, ¿sí?, oraremos. Orando, si los hermanos puedan, y transmitir, y todos los hermanos, y oraremos juntos. Y luego también otro, ¿no?, otro anuncio, hermanos. Ah, perdón, olvidé. Luego ahí nosotros comprando 2025, ¿no?, en Sucre, Campamento Mundial, ya confirmamos, ¿no?, en Sucre. La fecha tentativa es 20 al 23 de enero. Entonces, Pastor Pablo Sin, un reporte, todo ordenamos, con todos los misioneros de acá, Centro, Sudamérica. Nosotros, amaneciendo, un reporte preparamos durante 2 semanas. Entonces, eso llevó Pastor Pablo Sin a estar en Corea, ¿no? Gran campaña evangélica con Pastor Spa, está en Corea. Entonces, va a confirmar con Pastor Minchol, luego con Pastor Spa. Confirmando eso, va a presentar al gobierno de Bolivia, ¿no? Entonces, no hay problema, ahí va a firmar. Hasta fin de este mes, eso va que queremos hacer. Firmando, entonces, sigue va a ingresar aquí La Paz y también va a convocar miles de voluntarios acá. Necesitamos, ¿sí?, un espacio. Luego, hasta el siervo de Dios jalar, con ese proyecto, ¿no? Estamos un día jalando aquí en La Paz, ¿sí?, preparando bien. Entonces ahí nosotros podemos inaugurar con el siervo de Dios, con esta esperanza, nosotros avanzamos. ¿Sí? Amén, hermanos. Ustedes también desean, ¿sí?, aquí, ¿no?, recibir el siervo de Dios. ¿Sí? Una vez, ¿no?, en nuestra vida, creo que, ¿sí?, ¿cuándo podemos hacer en nuestra vida? A llegar en la paz. Imaginamos, ¿no?, muchas veces. Pastor también muchas veces preguntó, ¿cuánto metro de altura? Así. Luego, yo también puedo ir, yo soy más fuerte que joven pastor, así me. Mira, estoy gordo, dice el pastor. Soy muy sano. Desea mucho venir a conocer. Llegando el siervo de Dios, eso gran bendiciones en nosotros acá. ¿Sí? Entonces los hermanos, ¿sí? Por la fe nosotros avanzamos juntos. Pensando esto nomás, no estamos muy felices, ¿verdad? ¿No? No necesario comer. Sí, ahí llega, no necesario. Sí, está bien. Ya otro anuncio, agasajo, ¿no? Por el Día de la Madre explicamos el día 28, domingo era. Domingo, culto haremos allá. Si luego almorzando juntos, por zona pueden preparar, calculando invitados, nueva persona, todo. Entonces eso informaremos. Como culto al aire libre, ¿no? Gorras, gorras también, como abajo en el suelo, aquí está, ¿no? Eso todo puede preparar. Buen lugares, muchos, ¿qué árbol era? De eucalipto era, olor muy, sí, arrogante, arrogante. Aromatizante, eso mejor, no es arrogante, ¿no? Aromatizante, sí, muy, sí, muy, sí, ese. Luego aire también muy puros, sí. Luego ahí para los niños también pueden traer, sí, carne también, sí, poco más libre que Parque Madre, poco más flexible es el lugar, ¿m? Muy grande, muy, sí, estará muy feliz ese lugar. ¿M? Luego hasta festejo de agasajo, dice, agasajo por el Día de Madre, juntos queremos hacer, premiando hasta rifa, todo, ¿no? Esta semana, aunque no tenemos mucho tiempo por la fe, nosotros golpearemos, ¿no? Todos los empresarios, también hasta los hermanos, sí, empresarios que nos apoyen. Ya, otros anuncios. Entonces, campamento, el gran campaña evangelística en La Paz falta, ¿no? Con mi persona. Entonces, después de trasladar, queremos hacer primera semana de julio en lugar de Achachicala. Así queremos preparar los hermanos. Entonces, ahora la zona, ¿no? La zona está preparando seminario bíblico por área, también por el hogar. Tal vez no entiende mucho, ¿no? ese seminario. Por área es, cada área tiene 3 zonas. Por eso, y los guías de 3 zonas, reunir, ¿m? Conversar. ¿M? Luego orando por la fe, ¿m? Podemos avanzar. ¿M? Sí, pagando dinero puede conseguir lugar, equipo, todo, pero más que todo, conversar, unión entre guía de zonas. Entonces, guía de zonas convocando los miembros hasta que pueda, orando juntos, económicamente, persona falta, materiales, orando juntos, uno a uno, conversando, si por la fe transmitiendo, ahí va a ver la obra de Dios, ¿no? Ahí luego nueva gente viene a predicar el evangelio. Después y continuar, ¿no? Ese reunión, pues, seminario por área. Luego seminario por hogar, ¿qué es? No es igual que como seminario por área, ¿sí? Entonces, en su casa, en su casa, ¿sí? O su marido que todavía no viene a la iglesia, ¿m? O sus hijos, o vecinos, sea uno, dos, no importa, ¿no? Pero expositor, ¿quién es? No es guía, no es guía de su zona. Tampoco ministro. ¿Quién debe ser expositor? Ah, usted, que sea expositor, una oportunidad grande. Alguien dice, pastor, yo no hablo bien. Está bien, por eso necesita orar a Dios, ¿no? Orando. Tengo miedo, pero orando, predicando, Dios va a ayudar. Amén. Experimentar todos los miembros. Cuando predica, ya Dios abre el mar rojo ante ustedes. Por eso cada uno ese por la fe que hacer ese seminario por el hogar era. En Corea también hizo era. En la iglesia de Gangnam, donde está pastor. Entonces todos los miembros recibiendo corazón de siervo, aunque tenía miedo, peso, ¿no? Hicieron en su negocio, en la calle o en su hogar, aunque sea 2, 3, ¿no? Personas, temblando predica. Más de 500 lugares reales. Imagínense, los hermanos recibieron el corazón de siervo. Predicaron así. Después todos los hermanos testificaban culto. Era. No, no se para, sigue bien testificando. Dios me ayudó así. Algunos hermanos No había ni uno, ni uno hay. ¿Sí? Escuchar mi prédica. Entonces el pastor dijo, predique tu perro mascota también, si no hay personas. Así. Entonces, ese hermano no había. Entonces, como siervo dijo, haré con mi mascota perro, era, perro se sentó. ¿Sabes? Cristo murió, tu pecado llevó limpio, es mon, mon, ¿cierto? Perro mascota. Pero mientras predicando ese perro, escuchó, ¿quién? Su familia escuchó. Ya, mi mamá, mire, era. Mi mamá, qué pobrecita era. No hay persona a escuchar su prédica, por eso es mi mascota está escuchando. Qué pobrecita. Mamá, predíqueme a mí, dice. Sí, mejor que perro, a mí predique, a mí. Ahí predicó. Que no quería escuchar. Despicó era. ¿Sí? Como Dios me ayudó. Entonces hay seminario por el hogar. ¿Entiende, hermanos? ¿Quién debe ser el expositor? ¿Pastor Andrés o su guía? ¿Quién? Ustedes. Amén. Sí, aquí 500 lugares, por favor, ¿no? O 1000 lugares. Hermanos, siendo expositor, sea, ¿no? Cualquier persona en la calle o en su negocio o en el bus, como sea, ¿sí? Ahí puede predicar, ahí va a ver, ¿m?, la obra de Dios. Amén. Sí. Luego otro anuncios y campamento mundial, ¿sí? Campamento mundial de Corea este año. Aunque poco tarde, pero por la fe queremos, ¿no?, invitar los hermanos también recibiendo, intentando, Dios sí o sí va a ayudar. Por eso, 16 al 23 de julio, campamento mundial en Corea. Entonces ahora las autoridades también están confirmando. Toda la iglesia en Bolivia estamos invitando, los hermanos también invitados, todos. Si cualquier información de carta de invitación necesita, a la oficina, pidiendo, nosotros entregaremos, explicaremos. Si está bien, entonces hasta aquí, ¿no? Todos los anuncios. Entonces, para terminar, voy a orar, ¿sí? Luego, hoy en día, esta noche, tres en tres, oraremos, ¿no? Sí, orando, sí, terminamos. Primero voy a orar, hermanos. Dios Padre, esa noche escuchamos cómo si nosotros recibimos esta salvación tan grande. Cuando escuchamos la muerte del Señor Cristo por nuestros pecados, no podía entender, porque yo he vivido una vida muy sucia, pecaminosa, para llenar mi vientre, mi deseo de la carne. Entonces, soy digno de recibir esa maldición de Dios. Pero escuchando la muerte del Señor Cristo por mi pecado, no podía entender por qué Dios entregó su Hijo por nosotros. Pero al escuchar, estaba muy agradecido, era. Estaba muy contentos. Luego el resto de nuestra vida, quería entregar completamente a Dios. Que use, aún mi cuerpo muy sucio no sirve. Pero quería entregar completamente nuestra vida, nuestro tiempo en la mano de Dios. Que sabíamos que esa vida es más benditos. Ahí llegando a la iglesia, sirviendo, participando cultos, recibimos la gracia de Dios, la bendición de Dios. Pero Satanás también, escuchando esta noche, cómo engañaba a nosotros. Vívelo cómodamente para tu carnes. Poco a poco, dando espacio libre en nuestra vida para la carne. Aceptando, muchos cristianos volvieron al mundo, igual que antes, como viviendo, disfrutando para la carne, luego viviendo cómodamente. Entonces ahí se molesta a nuestra carne, entonces ahí se enoja, critica, murmura. Pero esa noche, como el pueblo de Israel estaba una situación muy difícil, ante ellos el mar rojo, detrás de ellos los soldados de egipcios. Ahí solamente clamando a Dios, luego orando a Dios, siguiendo la voz de siervo, juntos ellos marcharon. Ahí vio un milagro, la obra de Dios En el camino estaba dentro del mar. Dios Padre, también nuestra ciudad La Paz aquí. Necesitamos ese un lugar que Dios ha mostrado a nosotros. Pero en verdad una situación grande para nosotros. Pero también tampoco podemos retroceder. En ese lugar, ¿verdad? No podemos hacer nada. Solo va a perder. Sí, en esa situación, todos los hermanos oramos esta semana, semana pasada, también la semana que viene. Nosotros uniendo, clamando a Dios, oramos. Dios va a guiar, a ayudar. Veremos la obra de Dios. Ninguno que retrocede pierda. Juntos uniendo y marchamos. Dios va a bendecir. Ahí, pueblo de Israel, llegando a la tierra de Canaán, agradeciendo con la riqueza de Dios, con la bendición de Dios, sirviendo, Dios bendeciendo al pueblo de Israel. A través de los hermanos de la paz, Dios quiere predicar, llevar ese evangelio. Esa noche nosotros orando a Dios, Dios va a escuchar. También los hermanos también están alejados de la iglesia. También algunos tienen situaciones, enfermedades, situaciones personales. Por esa situación es verdad, no es maldición. Por esa situación, como escuchamos, solo Dios quiere que nosotros busquemos. Luego, recibiendo la guía de Dios, sí o sí Dios va a trabajar, sanándose su enfermedad. También bendición dándos a todos los hermanos. Esta noche agradecemos, oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén.